tukaj es pateikšu narvajare. Vīkmā tu baržēgi kēnīgi. Birbola steljonda terezē košanda dersa hazali. Pitraša bīdzāvā tik okotavu. Šūvā kod gubolana kajašā parda. Īsābā eidaurama. Олдар дарысымны күлі жетті, енді көкіраштан ұранда нинге яқты ойнарға шулды рахат бақыт бола қаяшқа бұла бежа бірді. Тұқта, сабыр, дүна мүйін ұнасам, дәрісілерім қола күн бейтізім ұна бақыт тауып бола. Бола тағын дәрісіне отырды. Шул бақыт И онда сандуға сөрі бошлады. Удамалай нұрама ұнарға шақырайды. Сабыр тұқта дәріз бітсін. Аннар ойнармын. Сенде мотор етіп сайрасын. Амен сене таңлармын. Шул вақыт олмағаш дәрізе қақты. Удамалай нұрама ұнарға шақырайды. Сабыр ит алмағаш дәрісім қазір болмаса, ұйымда қызық бірді үйіп дейдің амалар. Тізден бола дәрісін тамамлады, дәфтер китапыны алып қойды, бақшаға айдырып шықты да. Кім шақырды мені, дәрісім бітті дейді. Шул вақыт қояш елмайды. Атланып сандуға сөйрі башлады. Шул вақытына башадағы қарағаш башыды.